Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен делегацийӗ Крым Республикипе Севастополь хулинче пулчӗҫ. Ҫулҫӳрев мӗнле иртни пирки паян вӗсем журналистсене каласа кӑтартрӗҫ. Крым ҫурутравӗ ҫӗнӗрен Раҫҫей йышне кӗнӗренпе 3 ҫул та ҫитрӗ. Унтанпа кунти пурнӑҫ ырӑ еннелле палӑрмаллах улшӑннӑ. Ҫынсем хӑйсене телейлӗрех туйма пуҫланӑ. Вырӑнти пуҫлӑхсем Чӑваш Енри депутатсене Симферопольпе Севастопольти тата ытти паллӑ вырӑнсемпе паллаштарнӑ, иртнӗ ҫулсенчи ҫитӗнӗвӗсем пирки каласа кӑтартнӑ. Совет Союз пӗтернӗ хыҫҫӑн инфраструктурӑна пӗрре те уйӑрса паман укҫа-тенкӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен ҫулсем те япӑхчӗ, шывпала ӗҫсем начарччӗ. Украина Днепртан шыв пама чарнӑ хыҫҫӑн вӗсен питӗ йывӑр ӗҫсем пулнӑ, но анчах та вот юлашки ҫулсенче ҫӗнӗ тӑватӑ водозабор хута кӗртнӗ и паянхи куна Симферополь водохранилищинче шыв нумай-и сам питӗ савӑнаҫ. Халӗ Крымра энергетика ыйтӑвӗсене те татса панӑ. Тыр-пул вара кӑҫал нихҫанхинчен ытла пухса кӗртме пултарнӑ. Ку ӗҫре Чӑваш Ен те пулӑшу пама хатӗр. Крымра пирӗн Чӑваш Республикинче комбайн туса кӑларакан комбайн унта пулма пултараҫ тата ҫӗр обработка тумалли агрегатсем те пирӗн патра кӑларакансем унта пулӑшу параҫ тесе шанӑҫ пур. Ҫак кунсенче икӗ регион пӗр-пӗрне пулӑшса ӗҫлес пирки темиҫе килӗшӳ алӑ пуснӑ. Туслӑ ҫыхӑнусене ҫирӗплетес тӗллевпе малашне те чылай ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ. Чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри – Крымри пӗр-пӗр карап е ҫӗнӗрен йӗркелекен ҫара Василий Чапаев ятне парасси. Паллӑ ентешӗн 25-мӗш дивизийӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Севастополе паттӑррӑн хӳтӗленӗ. Пирӗн пуҫлӑхсем килӗшрӗҫ Мускавра тӗл пулса, ҫавна пӗрле тата тепӗр хут ҫирӗплетме, Мускавра тӗл пулса ҫирӗплетме. Кайран вара министр обороны патне тухма ҫак калаҫу татӑклӑ калаҫу пулчӗ. Чапаев ячӗпе мӗн те пулсан пулать-и? Ман шутпа пулать тесе шутлатӑп. Чӑвашсен тепӗр пысӑк тӗллевӗ ҫурутравра Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Севастополе хӳтӗлесе пуҫ хунӑ ентешсене сума суса тивӗҫлӗ палӑк лартасси. Унчченех эпир хамӑр хушӑра килӗшнӗччӗ, ҫавна эпир влаҫсене пӗлтертӗмӗр, вӗсем пурте ырларӗҫ. Ҫавӑн пек хамӑрӑн вилнӗ салтаксене, матроссене хисеплесе ҫав унта эпир монумент, палӑк лартасшӑн. Виҫӗ куна пынӑ ҫӳревре ытти ыйтусене те хускатнӑ. Вӑл шутра Артек лагерьте чӑваш ачисене канмашкӑн ытларах вырӑн йӗркелесси, культура автономийӗсене тухӑҫлӑ ӗҫлеме пулӑшасси тата ытти те. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.